Selamünaleyküm dostlar. Allah'ın rahmeti bereketi üzerimize olsun. Samsung Galaxy Z Fold 2 ve Nubia Z30 Pro'nun ses karşılaştırmasına bakacağız. Bir önceki videoda hatırlarsanız söylüyordum, Fold 2'nin sesi acayip iyi. Piyasadaki en iyi ses veren telefonlardan biri. Bakalım gerçekten öyle mi? Nubia Z30 Pro'yu zaten Mi 11 Pro'ya karşı ne kadar iyi bir ses verdiğini görmüştük. O yüzden bu testte Nubia Z30 Pro'yu kullandık. Öncelikle hemen hoparlörden çıkan desibelleri ölçeceğim. Ondan sonra da şöyle bir sese bakacağız. Öncelikle şuradan göstereyim. Seslerimiz full açık vaziyette. Evet. Hemen zaten çok kısa bir desibel ölçümü yapacağım. Ondan sonra müziğe devam edeceğim. Çünkü şu kadarlık kısım bile yeterli. Bunu da sıfırladım. ...97.3. Hemen şöyle buraya geldim ve şunu şuraya koydum. Bakalım burada kaç çıkacak. ...97.7, 97.8 diyelim. Bakalım Fold'umuz nedir durumu? Şuradan ölçelim. Hoparlör evet buradaydı. Yine şöyle duracak. Gördüğünüz gibi bayağı bir yüksek. Hemen şuraya bakalım. Konuşmaya gerek yok. Desibel olarak çok daha üstünde duruyor Nubia'nın. Peki şöyle sese bakalım. Zaten aslında ses de kendini belli etti ama şöyle devam edelim. Devam etmeyeceğim. Fold 2 gerçekten fazlasıyla iyi. Şuralara geleyim. Şurayı merak ettim. Bakayım nasıl bir ses verecek burada. Konuşmaya gerek yok. Zaten her şeyi belli ediyor. Şimdi şurada dursun. Şimdi ne gelecek? iPad Pro 4. nesil getireceğim yanına. 4. nesil bakalım nasıl bir ses verecek. Evet geldik iPad Pro 2020 4. nesile. 4 tane hoparlör var. O yüzden hani 4'ünü de şu şekilde ölçeceğim. Bakalım 4'ü de aynı ses veriyor mu? Durum nedir yani? Sıfırlayalım. ...97.8. Bakalım 4'ü de aynı ses verecek mi? Evet, aynı gidiyoruz. Feels the time
Burada biraz farklılık oldu. Yani baktığımız zaman buradakiler 1 desibel biraz daha düşük çıkıyor. Ama tabii genel anlamda inanılmaz tok, inanılmaz net. Yani her şey olağanüstü inanılmaz iyi çıkıyor. Ses de full açıktı bu arada. Onu da göstereyim. Hani kafanızda soru işareti olmasın diye bir daha göstereceğim şurayı. Gördüğünüz gibi aynı, yani ses full açıktı. Bunu bir daha hatırlayalım. Belki unutmuşuzdur. Bakalım buradaki ses ne çıkacaktı. Gördüğünüz gibi desibel olarak çok daha fazlasını veriyor aslında iPad 4. neslin. iPad Pro 4. nesilden, ama hep söylüyoruz ya, desibel evet yüksek ses verebilir ama daha net, daha güzel bir ses anlamına gelmiyor. 4 hoparlörün verdiği ses sayesinde iPad Pro acayip gür bir ses veriyor. Desibeli şimdi kenara bırakıyorum. Fold 2 de çok güzel ses veriyor ama arkadaşlar yani 4 hoparlör bu kadar ızgaralardan bahsediyoruz. Şöyle göstereyim. Yani el insaf diyorum. Yani Fold 2 de bir yere kadar. Yani bir yere kadar. Yani müzik seti gibi ses veriyor mübarek. Şöyle devam edelim şimdi. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Daha gür, daha tok, daha net ses veriyor iPad Pro 2020. 4 hoparlör. Daha tisli bir ses verdiği için Fold 2 tane daha hoparlör olsaydı büyük ihtimalle iPad Pro'yu hani egale eder miydi bilemiyorum ama yani zorlayacağı kesin. Belki egale ederdi, belki edemezdi. Bu arada videoyu Sharp Aquos R6 ile çektim. Tamamıyla kendi mikrofonuyla kayıt aldı. Herhangi bir mikrofon kullanmadım. Ses kalitesi nasıl, görüntü kalitesi nasıl kararını siz verin. Durum buydu. Umarım yardımcı bir içerik olmuştur. Ben sizlere Allah'a emanet ediyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.